Snăn lŏm kơkuh kơ jih jang găp djuê ƀôn lan, găp khăp iêng, găp dŏ đing mơ̆ sang đung săm lŭk Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê ƀôn lan ah, msĕ si jih jang kơ klei knap mñai, klei truh găn, klei djiê brŭ kơ ană Đêga čư̆ čhiăng drei. Drei ƀuh kơ klei anăn. Snăn hdŭm klei djiê, hdŭm klei brŭ, hdŭm klei Yuăn klin ngă kơ drei, tŭ juă kơ drei. Jing ti ala čar êngao, thâo jih drei ƀuh, anăn snăn. Msĕ snăn. Đến nỗi, hruê anei, lu ñu pia, phung čô ană Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, ƀĭt hră kơ Joe Biden, čiăng bi ñu pia áp lực, čiăng bi ñu mjưh mdei klei mă krư̆ đăl phung đăo anei, leh mjưh mdei klei plah mă lăn ala djuh drei, ƀuh yơh, djăp anôk msĕ snăn. Si ih ƀuh hdră kơ knŭk kna Amêrik hruê anei, Joe Biden. Hruê ngă ƀơ̆ng huă ĕ amâodah hruê mtă mtăn lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam tŭ juă djuê ana ñu leh anăn ană Đêga čư̆ čhiăng drei, msĕ snăn. Snăn klei anei tui si kâo ƀuh anăn êlâo kơ Tổng thống Mi Joe Biden nao trŭn ti ala Việt Nam, ih mlan kjuh dih anăn msĕ si lu leh klei Việt Nam vi phạm về nhân quyền và tôn giáo. Klei anei ñu nao dua êlan. Si ngă tơdah ih čiăng tiếp tục ngă ƀơ̆ng huă hmei, ih srăng mâo hdră msĕ si ñu pia tài sản tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng tôn giáo, tự do ñu pia nhân quyền. Leh anăn msĕ si anăn hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anăn klei mtuh phao ktuang ti dua xã Ea Tiêu, Ea Ktur anăn. Jing hmư̆ leh ti truh ti hlăm ñu pia anăn Joe Biden leh, ƀiădah hruê 10 mlan 6, phung Đêga ti anăn ưu tiên. Hruê 10 mlan 7, thŭn 2023. Snăn, anăn anei msĕ si drei ƀuh anăn tui si klei anei arăng amâo mâo hưn dah ôh, knŏng drei, ayŏng adei drei mă bruă hlăm čar Mi, dôk hlăm čar Thái Lan, drei blŭ nao hruê klei anei. Drei ƀuh arăng ka mâo tiết lộ drei ôh. Leh tui si anăn Joe Biden trŭn nao anei mâo dua tlâo mta. Mta sa ñu pia về tôn giáo. Klei tôn giáo anei djŏ mrâo anei ah mơ̆ng thŭn ñu pia anăn 2016 leh, ñu pia thŭn Obama leh. Ñu brei leh luật Việt Nam msĕ si luật Magnitsky. Tơdah Việt Nam msĕ si phung mă bruă knŭk kna cộng sản Việt Nam vi phạm msĕ si anăn ñu khăt yơh. Msĕ si luật Magnitsky anei mâo brei nao tơlơi răng, leh prăk tơngia ƀăng, ñu pia ñu phă mơh. Ñu tal dua, Việt Nam ñu vi phạm ñu pia anăn CPC, msĕ si mê mă bruă Arab Saudi. Leh anăn yơh. Siu Xuân. Siu Xuân. Leh wăt kơ klei ñu bi mdjiê sa čô mnuih, msĕ si ñu pia linh mục tỉnh Gia Lai, đưa vào CPC. Leh truh hruê ñu mă phung 38 čô, ñu pia phung đấu tranh phung Yuăn anăn, msĕ si 38 čô đang rút khỏi ñu. Nhà báo độc lập. Nhà báo độc lập. Ñu đang rút khỏi ñu, či mĭn ñu pia anăn CPC. Bảo an Liên Hợp Quốc, rút khỏi ñu ti anăn. Snăn tlâo mta tơdah ñu bi ngă dŏ anei anăn či tăng mŭt lŏ čiăng mă bruă lŏ ñu srăng mâo hdră. Thứ nhất là về tự do nhân quyền. Thứ nhất là tự do tôn giáo, thứ hai tự do nhân quyền, thứ ba ñu pia anăn liên quan ană Đêga drei, tộc người drei. Tộc người bản địa. Người bản địa. Snăn tui si mei hmư̆, mei čai yăt lĕ, čiăng brei ƀuôn sang drei ti ala čar Việt Nam tộc người dih. Mă đăm ênguôt hnĭng anei ôh, klei anei arăng mă bruă ƀơ̆ ƀrư̆, msĕ si drei bruă ñu Yuăn pia anăn một sớm một chiều. Snăn. Snăn găp djuê ƀuôn lan ah, diih hmư̆ leh, kơ drei Marcel ñu hưn dah leh, kơ lu mei mđung asăp blŭ kơ grăp hruê. Amâo mâo klei hnĭng ênguôt ôh. Kyua ya ngă, ñu pia khă ih bi hmăng hĕ, čiăng kơ mgi amâodah ƀă dih ƀă tra. Ñu pia xác suất ñu mông ñu truh, ñu truh yơh. Mông ñu amâo truh, ñu amâo truh. Yơh, yơh. Msĕ snăn, snăn mơh, jih jang klei anei, si ngă ƀrư̆ ƀrư̆ arăng srăng mă bruă, drei ƀuh, msĕ si drei Marcel ñu trình bày leh anăn. Jih kơ klei ngă ñu, si ngă drei ƀuh, tơdah mnuih drei si ngă ñu mplư nao mă bruă ti Arab Saudi ñu hlŏng čhĭ tinăn. Hlŏng bi mdjiê ƀơi anăn drei Siu Xuân. Ƀiădah kơ gŭ tinăn si ngă, quốc tế mă bruă hăng ñu, arăng đưa ra luật CPC yơh, arăng dưm kơ ñu. Leh kơ gŭ tinăn, lŏ brei ñu nao wĭt mthŭ kgŭt čar gŭm ñu pia, brei ñu ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu bốn nước ủng hộ ñu. Ƀu yap ôh dŏ ñu ngă djiê mnuih anăn, dŏ čhĭ mnuih anăn ƀuh yơh. Arăng quy ra tội čhĭ mnuih. Ya ngă arăng quy ra tội čhĭ mnuih, aduôn ai quy ra, kăm sa mâo mă bằng chứng. Ñu jing sa boh čar brei anak mnuih ñu nao mă bruă ti čar arăng ñu amâo mâo trách nhiệm ôh, leh ñu čiăng kơ mnê ra, mnê kpăt anăn, ih ƀuh yơh. Leh anăn gơ̆ tuổi dưới vị thành niên, ka truh thŭn mă bruă ôh. Snăn ñu ngă hộ chiếu, hộ chiếu giả. Ih ƀuh yơh. Hộ chiếu gơ̆ lĕ 2003, ñu ngă kơ gơ̆ lĕ năm 96. Čang ƀu djơ̆ thŭn mă bruă. Snăn kơnhal tuč, si ngă, drei ƀuh, jih jang tơlơi anŭn arăng yap ñu, čĭ mơnuih. Anŭn yơh jing, ƀiădah kơƀut čar gŭm arăng mơ̆ mơ̆ yap tơlơi anŭn ôh, arăng čang brei ñu lŏ nao, tạo điều kiện kơ ñu brei nao mơ̆ hŏ arăng. Brei gơ̆ không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc čăk jing. Ƀiădah ñu lŏ tái phạm dơ̆ng, ñu lăng kơ tơlơi arăng lač jing ai mang, ih ƀuh yơh. Snăn si ngă, arăng lŏ biện pháp trả đũa ñu, arăng rút khỏi ñu ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ih ƀuh yơh. Sa, dua lĕ kơ gŏ tơ anŭn hrơi anai si ngă ta ƀuh. Ih Đêga lač pao ñu ñiêk sĕ ih mơ̆ng mă ƀut blang ih. Si ngă. Ih Đê drei. Tuh phao, mơ̆ lŏ dưi gưt kơ tơlơi ñu bi djiê đei. Kơ tơlơi ñu tŭ juă đei. Kơ tơlơi ñu čăm biêng pưk sang drei ƀuh yơh. Kơ tơlơi ñu čuh pưk sang čư̆ anai. Snăn, hlŏng truh rĭm năm anai. Snăn yơh. Snăn, dŏ Joe Biden hrơi anai. Mrô sa ñu pia dŏ tơlơi kơ tôn giáo, si ngă. Tôn giáo, si ngă ih ngă lĕ hă. Ih ƀuh yơh. Tal dua, nhân quyền, si ngă kơnuk kơna Việt Nam. Ñu thực hiện mơ̆ hă, ñu tôn trọng mơ̆ hă. Mrô tlâo, ñu pia pơpŭ tơlơi găl kơ mơnuih pô lăn, người bản địa, ih ƀuh yơh. Snăn jih tlâo tơlơi anai, tơdah Việt Nam ñu lŏ tĕk mơ̆. Ñu lŏ plĕč mơ̆, ñu lŏ ngă mơ̆. Snăn si biện pháp arăng srăng trả đũa, dŏ anŭn drei thâo dai, djŏ mơ̆ lĕ. Yua ngă jih jang tơlơi anŭn ñu pia nằm trong lòng bàn tay dŏ Joe Biden lĕ. Ƀiădah drei lăng, snăn, ƀiădah drei kăp lăng tơ tlôn anai, si ñu diễn biến, snăn drei thâo dai. Ƀiădah hŏng tơlơi ñu tŭ juă drei, hŏng tơlơi ñu plah mă lăn ala yơh, hŏng tơlơi krư̆ lăn drei bi djiê. Drei čang mơ̆ng anai arăng wĭt lač yơh, djŏ mơ̆ lĕ. Ƀiădah tơlơi anŭn ñu ka xảy ra ôh. Brư̆, brư̆, brư̆ arăng srăng ngă bruă drei kăp lăng. Yua ngă, kâo tuôm lač, mơ̆ng kơ kơnuk kơna Yuăn klin ñu jih leh. Jih leh. Si ngă drei thâo ñu jih. Drei thâo kơ aduôn ai ñu ngă. Dơ̆ng mơ̆ng năm 45, djŏ mơ̆. Ñu leh ñu blah phát xít Đức ñu lač. Đức anai, ti châu Á anai, Nhật anai. Ƀuh yơh, ti dih anai Đức anai. Leh Áo anai. Leh anŭn Hungary, ñu mâo tlâo pă boh čar. Hŏp phung Đức. Anŭn ñu phát xít Đức. Tơ anai lĕ phát xít Nhật. Nhật, hlơi ñu blah, ñu blah jih Việt Nam. Ñu blah jih hlŏng kơ Trung Quốc, hlŏng kơ Malaysia, Singapore, ñu mă jih mơtam yơh. Ƀiădah si ngă ñu thua, Mi čuh čar ñu. Plĕ bom nguyên tử Hiroshima, Nagasaki. Ih ƀuh yơh, dua boh čar, dua boh thành phố djiê 8 triệu. Snăn ñu chịu đựng, Nhật đầu hàng vô điều kiện. Anŭn yơh, dơ̆ng mơ̆ng năm 45, arăng yap ih ngă, truh kơ năm 90, snăn Nga sụp đổ yơh. Chế độ xã hội chủ nghĩa Nga không còn nữa. Snăn mơ̆n drei, dơ̆ng mơ̆ng năm 75. Hlŏng truh kơ năm 2000 anai. Hơdôm năm 2025 leh anai, 23, jing 48 năm, chỉ còn 2 năm. Snăn drei thâo yơh, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, ñu srăng glưh, ñu srăng rai. Mơ̆ng kơ ñu jih leh, djŏ mơ̆ dơ̆ng sĕ. Yua ya ngă, kơ tơlơi glưh rai, kơ tơlơi ñu tŭ juă rai. Ih lăng yơh hrơi anai. Pưk hma ia djuh. Ih mơ̆ ba pưk sang drei đang phê. Jih, jing dŏ Yuăn anai. Drei mơ̆ lŏ mâo. Djŏ trip sĕ tơlơi mmuñ đưm. Khăn yang ƀuôn mmuñ đưm. Khăn Fulro mmuñ snăn yơh. Snăn hrơi anai. Găp ñu jih pul drei bi hmăng snăk. Ƀiădah hrơi anai, drei ƀuh. Yuăn anai lă lŭng lăm. Si ngă tơlơi lă lŭng. Snăn ih kâo drei ƀuh dih mơsăn. Arăng lač. Brei ih bi msĭt, bi mpŭ kơ mơnuih pô lăn ƀuh yơh. Si ngă Yuăn klin ngă 27 tháng 7 dih. Mơ̆ mâo mơnuih pô lăn ôh ñu lač djŏ mơ̆. Anai. Ƀiădah mơ̆ mâo mơnuih pô lăn si arăng lač ƀuôn amai thuôt. Ih ƀuh yơh, hlơi pô ƀĭ anŭn, anŭn jing ñu đe drei. Hlơi ƀĭ anŭn, anŭn jing Prăng. Địa chất Prăng hrơi lâo 842. Hrơi juă jơ̆ng ti ala dăp ñu čang. Ih mơ̆, čư̆ anai si ñu. Ia anai si ngă ñu. Lăn anai si ngă ñu, ƀuôn anai si ngă. Snăn drei mâo bằng chứng rõ ràng. Ñu mơ̆ dưi čuai kai ôh Prăng biă. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu nao hŏng tơlơi luar dưi ñu. Ñu nao hŏng tơlơi klă sĭt ñu mơ̆ dưi ôh. Snăn hrơi anai arăng dŏ bi msĭt. Brei ñu tŭ ư drei jing mơnuih pô lăn djŏ mơ̆. Leh drei jing mơnuih pô lăn. Brei ñu bi mpŭ. Brei ñu khăm kơ dŭn đuaĭ, ƀiădah arăng srăng ngă bruă blư̆ blư̆. Yua ya ngă arăng mơ̆ ƀuh ôh thŭn dih, kăn ƀuh thŭn hlâo, ƀiădah thŭn anai mơ̆ arăng ƀuh, snăn drei lăng. Ñu pia Yuăn lač ngạc nhiên lắm. Djŏ mơ̆ lĕ. Sĕ snăn. Snăn jih jang arăng čang bi msĭt kơ mơnuih pô. Snăn, jih tơlơi si ƀuh. Tơlơi anai snăn, snăn ayŏng adơi, drei ƀuh anŭn tơlơi ñu, srăng sụp đổ Yuan pia ñu glưh anŭn, yua glưh mơtam ôh. Ƀơi, ƀơi. Anŭn drơi ƀuh kơ tơlơi mơ̆ng ñu kơnuk kơna ñu čang glưh anŭn mơsĕ si drơi ƀuh, mơsĕ si thŭn 2001, thŭn 2002, anăk Đêga drơi ur drơi tăm sĭt kơ dấu hiệu ñu pia anŭn, một dấu hiệu ñu pia anŭn drơi lĕ sẽ phục sinh nhưng mà chưa phục sinh hoàn toàn. Ƀơi, lĕ tăm sa, 2001, 2004, 2010. Lĕ truh kơ anai thŭn 2023, hrơi 11 mlan 6. Năm anai mơsĕ si brơi anŭn, êlâo kơ tơlơi truh anŭn mơsĕ si anŭn, mơsĕ si tàu Mi nao tơ anŏ Đà Nẵng. Đà Nẵng. Laih anŭn lĕ sơngă tơ Đà Nẵng hlăm anŭn mơ̆ phao kơtuang. Laih kơ êlâo kơ Joe Biden trŭn nao anai mơsĕ si mơ̆ tlâo boh dêh, kơ ñu ƀu sem ƀu ƀai. Ba lăm Lim Khan, ba lăm dêh Dâu, anai dih, pia anai. Ñu nao tơ ôh, ƀiădah ñu nao tổng hợp, pia. Brơi, brơi. Ñu dah kơnuk kơna cộng sản anai ñu pia anŭn lŏm ta, ñu tơlơi ñu soh, lăm hơdră, lăm quốc tế. Yuan pia ñu nao một đằng mà lầm một nẻo anai. Ih ƀuh anai hĭn mơsĕ si drơi dŏ lăng anai tin tức trên thế giới anai đang đĭ. Kơnuk kơna cộng sản đang ƀing ñu pơkĕ, ƀing ñu pơmlun, ƀing ñu pơjing ta prah. Ƀiă lu ñu ăt lĕ ƀuh mơ̆n, ƀiă lu ñu ăt si sụp đổ, ƀiă lu ƀrơ̆ lĕ sụp đổ. Anŭn drơi lăng ñu pia tơnap anai si ñu diễn biến như thế nào, lĕ êlâo kơ hrơi tơnap anai mơsĕ si hrơi mơgi, hrơi mơdih, Joe Biden wĭt. Drơi ƀuh yơh, lăm tin tức. Lĕ kă ƀuh klă laih ñu. Luôn luôn kơnuk kơna cộng sản ñu đŭk đĭ kơ djŏ lĕ găl ñu ăt sa. Ƀiădah drơi mơ̆ lăm asăp djuai ania drơi mơsĕ si, tơ ta tơr mi mơsĕ si, djuai ƀôn dap, tơnap anai ñu srăng ur drơi lŏ, laih anŭn srăng mơ̆ yơh, ñu pĕ kết quả tơlơi sĭt ngă. Tơlơi yơh, yơh. Yơh, yơh. Snăn drơi kăp lăng, kơ mơ̆ng pul kơnung tơmlan. Snăn tơ anai mơ̆ng jih lĕ, êlâo mơjưm drơi, dua ayŏng adơi bơni lĕ jăk lu. Mơ̆ng mơi tơ ih kăp lăng, sang đŭng săm lôk, Jrai New Free, dơ̆ng mă ala čar Thái Lan. Anŭn lĕ jăk lu.